Kæru alþingismenn og landsmenn. Ég heiti Nathan Háká og ég Íslendingur. Ekki löglega, en maður sem hitti mig í sundlauginni eða heyrði mig á handboltaleik myndi vera sannfærður. Ég bý í Bandaríkjunum þar sem ég fæddist og ólst upp, en fyrir nokkrum árum ákvað ég að flytja til lands, þar sem þéttleikinn og hitinn eru lágir, internetið hratt og ríkisstjórnin ber eiginlega virðingu fyrir fólki sínu. Nú eftir margar klukkustundir á Wikipedia og RÚV ég alveg tilbúinn. Ég þarf bara atvinnuleyfi. Þetta ár útskrifast ég með MS í gagnavísindum frá háskóla í höfuðborg Bransans og ég búinn að sækja fjölmörg störf á Íslandi. En leitin ekki svona einföld fyrir mig. Fyrirtæki bara nenni ekki að ráða útlendinga og ég veit að því flest störf í þessum bransa ekki auglýst hjá Vinnumálastofnun eins og þau þurfa að gera til að ráða útlendinga. Íslensku hæfnin mín skiptir litlu því á þessu stigi enska notuð út allt. Bæti við því að ég þarf nokkra mánuði til að byrja að vinna og að enginn á Íslandi þekkir mig því það mjög erfitt þegar maður getur ekki hitt neitt í persónu og ég bara með engan séns hérna. En ég hélt áfram. Ég bauð íslenskum fyrirtækjum ólaunaða vinnu til að kynnast þeim og sýna þeim hæfileika mína og til að bæta fjárhaginn þeirra og búa til pláss fyrir mig eftir að ég útskrifaðist. Ég sendi tölvupósta til fleiri en 200 Íslendinga en úr minnihlutanum sem svaraði fékk ég bara nei, við höfum engan tíma eða nei, stéttarfélögin leyfa því ekki eða eitthvað svoleiðis. Allt árið fékk ég aðeins 4 jákvæð svör, öll frá sprotafyrirtækjum. Ég gerði ólaunaða vinnu fyrir öll 4 en ég fékk aldrei launað starf úr því. Margir hafa mælt með því að heimsækja Ísland og kynnast fólki á markaðnum. En ég einhverfur. Öll þessi samskipti mun erfiðari fyrir mig en fyrir flest fólk og þess vegna get ég ekki eignast vinni eins og aðrir innflytjendur. En einhverfan ekki öll slæm. Hún hjálpar mér að taka eftir smáatriðum og tengja saman mismunandi hugtök. Það bara erfitt að sannfæra fyrirtækjum þetta. Ég veit að þetta óvenjuleg umsókn því þetta ekki lífsnauðsynlegt fyrir mig, en beiðni mín snýst ekki það. Ég fyrirmynd af góðum innflytjanda. Sjálfstæður, velmenntaður, ég kostaði kaps að gegna starfi með lágum launum og háum sköttum og ég tala íslensku án hreims, allt án aðstoðar frá íslensku ríkisstjórninni. Annað en búsett og dvalarleyfi uppfylli ég öll skilyrðin fyrir íslenskan ríkisborgararétt. Og samtök iðnaðarins tala gervigreindar kapphlaupið og krefjast þúsundir tæknisérfræðinga á næstu árum. Ef þið á Alþingi segið nei, hvað skilaboð myndi það senda til þjóðarinnar? Takk fyrir að horfa og áfram Ísland! Þó ég get verið á Íslandi í 90 daga, það margt sem ég get ekki gert án kennitölu, sérstaklega því ég verð ekki með neitt til að aðstoða mig. En þetta mál fyrst og fremst fjárhagslegt. Ég nú með varla nóga peninga fyrir flutning og 3 mánaða dvöl og þegar ég kæmi aftur til Bandaríkjanna myndi ég ekki hafa efni á alvöru flutningi. Og manstu að ég þarf nokkra mánuði til að byrja að vinna. Það bara oft hættulegt að koma til Íslands og vona að vera ráðinn. Núverandi launakröfur mínar 950.000 krónur á mánuði og tekjuskattur minn verður 285.000.
Og ég mun ekki koma án starfs. Núverandi ástandið mitt nú gott að ég vil frekar vera í því heldur en á Íslandi á atvinnuleysisbótum. Já, en í fyrsta lagi ekki margir í bransanum. Samkvæmt Hagstofu Íslands. Úr fólki á Íslandi 20 til 64 ára að aldri fæddist 9,9% á landi utan ESB eða Schengen. Þegar ég leitaði á LinkedIn að fólki á Íslandi, úr 500 sem vefsíðan mælti með voru innan við 5% frá landi utan ESB eða Schengen. En ég skoðaði og talaði við þau sem ég fann. Ég læriði að maður á að gera eitt af þessu. 1. Giftast Íslendingi. 2. Stunda háskólanám á Íslandi, ekki fyrir löglega undan þá heldur bara til að kynnast fólki. Eða 3. Vera með 10 ára reynslu sem yfirmaður eða stjórnandi. Á LinkedIn fann ég bara 2 í öllum bransanum á Íslandi sem voru í mínu ástandi þegar þeir komu til Íslands. Ég talaði líka við Vinnumálastofnun og við íslenskan sérfræðing í útlendingalögum. Mér var sagt að útlendingalögin sé ekkert mál á þessu menntunarstigi ef maður með starfstilboð. En það vandamálið. Fyrirtækin nenni ekki að ráða útlendinga eins og ég sagði áður. Og ég með miklu meiri gögn sem styðja þessa kenningu. Til dæmis kennitöluskyldur á umsóknum, rafræn auðkenning sem virkar ekki með bandarískum símanúmerum og staðreyndin að ég hef aldrei fengið viðtal fyrir auglýst starf. Stundum en ekki nóg til að hjálpa mér. Ástandið svona. Sum störf krefjast bara BS en þá eru alltaf margir Íslendingar sem uppfylla kröfurnar sem þýðir að ég ekki valinn hvort sem tungumálið Önnur störf krefjast MS og það eru færi Íslendingar sem ég á að keppa við. En frá sjónarhorni fyrirtækjanna kostnaðurinn á íslensku of hár til að réttlæta hana og þess vegna ákveða flest fyrirtæki að nota ensku og þá starfið opið öllum Evrópumönnum. Og jafnvel þegar starfið krefst íslensku hæfni, það ekki sjálfsagt að fyrirtækið trúir að ég tala íslensku, því það mjög einfalt að þýða tölvupóst eða kynningarbréf með gervigreind. Ég hef fengið mörg svör á ensku við tölvupósta sem ég sendi á íslensku. Þegar ég byrjaði í BS-nám var ég bara 15 ára gamall og ungur til að vinna, keyra eða búa svo langt frá foreldrum mínum. Þess vegna sótti ég aðeins nám hjá skólum í Norður Kaliforníu. Hvað með MS? Ég hugsaði ekki mikið MS-nám því margar íslenskar starfslýsingar kröfðust ekki MS og ég hélt að það væri óþarfi. Ég sótti aðeins nám hjá USF þar sem ég stundaði BS-nám og þar sem námið átti að taka bara 1 ár. Það tók 2 ár að því að 1 ár var of mikið verk fyrir mig og á grundvelli einhverfunar leyfði skólinn mér að gera 2 ára nám en ég ætla ennþá að útskrifast. Og ég naut auka ársins til að fjarvinna fyrir íslensk fyrirtæki en eins og ég sagði fékk ég aldrei formleg starf úr því. Nei, MS-námið minn var nógu erfitt að ég treysti ekki sjálfu mér að klára doktorsnám og ég komin langt á undan flestu einhverfu fólki eftir menntun og starfsreynslu. Ég pældi í þessu. Mannsnafnið mitt gilt á íslensku og þó að ég segi Nathan á ensku hef ég ákveðið að segja Nathan á íslensku til að einfalda framburð og stafsetningu og því foreldranafn myndi hljóma illa á íslensku ætla ég að halda löglega eftir nafninu mínu óbreyttu en segja HK óformlega. Mér finnst núverandi stjórnmálaástandið í Bandaríkjunum mjög slæmt, ekki bara fyrir mig. Þegar ég byrjaði menntunarferilinn voru nær allir í bandaríska tæknibransanum demókratar. Elon Musk studdi Hillary Clinton árið 2016. En síðan hefur bransinn farið lengi til hægri og þó að Elon Musk verstur, hann ekki einn. Meta, Amazon, Google, Intel og OpenAI hafa öll unnið með núverandi ríkisstjórnina eða dreigð fjölbreytni og jafnréttisstefnur tilbaka eða eitthvað svoleiðis.
Ef ég get ekki flutt til Íslands þá verð ég með engan valkost nema að vinna þarna og taka þátt í þessum brotum. Viljið þið ekki frekar stela mér fyrir ykkar lið? Ef þú ert enn að horfa og vilt vita meira mig, þú mátt senda tölvupóst til þessara netfanga sem þú sérð á skjánum. Skiptir ekki hvort ég les þau bæði daglega. Ef þú ert með starfstilboð fyrir mig, frábært. Sendi mér tölvupóst eða kíktu á LinkedIn og myndu að ég er færastur í Python, reikniritahraða og vefskröpun. Ef þú ert ekki með starfstilboð en vilt bara styðja mig, það er alveg í lagi en talaðu fyrst og fremst við Alþingi með þessu netfangi. Hlakka til að sjá ykkur!